Baengh orn yietc zungv mienh muoz oc. Ih hnoi tengx zanc zoih dorc fungx deix ninh nyei waac faaux naaiv. Mienh muoz doic mbuo haaix dauh eix duqv zuqc muangx wuov deix lomh nzoih bieqc daaih caux jienv muangx oc. Zanc zoih dorc se ngaanc Taiv deic deic-bung yiem บ้านขุนบง oc. Nyungc se haaix nor laengz zingh mienh muoz doic mbuo zorqv jienv ziangh hoc bieqc daaih lomh nzoih caux jienv muangx oc. Wuov zanc yie loc gorngv mbuox mienh camv, Tin-Hungh daaih taux yie mbuo nyei dorngx wuov, yie gengh nyei guaax naaic nyiemv gorx. Liuz yie yiem ndau ciou nquekc deix dangh mv hiuv mienh, heuc heuc ninh ganh fingv daaih. Ninh maaih muonz naaic ninh nyiemv haic naaic. Yie gorngv mbuox ninh, Ov, guv aac, nduov wuov guv oix nyanc ขนม naaic, aa maa nyiex jienv meih aqv. Mbuo mingh maaiz ขนม orqc naaic. Nyei guaax ziouc a'hneiv gorx ken jienv yie mingh njiec. Yie ziouc nyiex jienv ninh njiec taux ndiev maengx domh jauv hlen naaic, maaih jaax lopv gengx nor, taux naaic daaih buatc dingh jienv naaic njiec cie daaih. Ninh gorngv mbuox yie caux jienv ninh mingh dangh jiem yiem, mbuo nyei อาจารย์ zoux ziangx jiem yiem biauv wuov, caux jienv ninh bieqc dangh naaic naaic. Caux jienv ninh mingh taux ninh gorngv camv nyei lorqc. Ninh gorngv taux mbuo loz-hnoi congx-congx mv buoqv jauv naaic, haaix nyungc yaac haih doix nzengc. Loz-hnoi zeix mbuo, zeix lungh zeix ndau, zeix mbuo Iu-Mienh naaic, heuc mbuo congx-congx naaic congx tiuv som naaic, mv zeiz mbuo nyei congx. Mbuo mienh naaiv heuc congx da'jungh, congx m'guangv, congx cong-sieqv, congx nzaangc. M'deix naaic mbuo mienh nyei congx oc. Nduov wuov janx-baeqc miuh aqv, njaaux daaih tiuv som lomh zeuv, jaax kaaih njaaux nongc ndiangx-gaaz gaaz jaang. Liuz mbuo janx-la'hec zieqv jui zieqv ndaan. Aeqv, loz-hnoi naaiv mbuo, ninh mbuo zeix lungh zeix ndau naaic zeix duqv ziex fingx oc. Yietc nyungc yietc fingx maaih yietc fingx nyei ninh mbuo mbuox. Aeqv, mbuo mienh mv fingx naaiv heuc congx-congx naaic, zuqc congx deix da'jungh, cong-sieqv, congx cong-jiem hnangv nor. Aeqv, ninh hnangv naaic daaih mbuox naaiv yie. Naaiv yaac gorngv ndaauv yaac corc mienh yaac mv oix muangx mbuo waac, bei gorngv deix hnangv nor hnangv. Nziex maaih mienh yaac corc ndaauv daaih mienh muangx nzengc. Liuz naaiv gorngv taux naaiv mbuo lungh ndiev naaiv nyungc-nyungc, ih zanc mv dauh dangh weih feix lorngh gorngv deix waac naaic doix nzengc aqv. Ninh mbuox yie gorngv heuc oix zuqc nduov wuov zoux miuc naaic. Yie yaac mv hiuv. Ninh gorngv mbuox orn luangh, oix zuqc orn luangh. Liuz yie daaih mv hiuv orqc, mv duqv orn luangh naaic zoux haaix nyungc naaic. Yie daaih laaic duqv gorngv bieqc jiem yiem naaic mv bei nor aqv. Yie mingh sienx naaiv 25 hnyangx naaic, jiem yiem naaic yie naaic taux อาจารย์, yie gorngv beiv taux nqa'haav hingv mbuo nzuonx seix nyei ziangh hoc naaic gaax, อาจารย์ mbuo haih daaih tengx mbuo zoux haaix nyungc nyei fai? อาจารย์ gorngv mbuo ประเพณี hnangv haaix nor zoux naaic, mbuo zuqc lorz mbuo mienh zoux hnangv, yie mbuo yaac mv haih tengx mbuo nor. Liuz nor อาจารย์ gorngv mbuox yie nduov wuov, gorngv hnangv oix sienx duqv longx yaac mv dungx nyanc orv. Yie zorqv daaih hnamv mbuo yaac ga'ndiev baamh gen mienh naaiv mbuo mv nyanc orv naaic mbuo gengh zoux gong mienh orqc. Dorh mbuo nyei nduov wuov laangz mingh สู้ฟ้าหน้าสู้ดิน. Maiv ziangh hoc gorngv haih duqv njien-youh daaih yiem ndau nyanc orv yiem duqv nyei nor maah, mbuo hnoi-hnoi zoux gong naaic. Liuz naaiv yie gengh gec yaac hnangv nyieqc, gengh se sin zinx nyaanh nyaanh nyei, mv haih ndoqv mv njiec kouv gorx, gengh se mau gorx, mv maaih qaqv gorx, daaih yietc liangx mienh haaix dauh gorngv mbuox yie, Meih mv nyanc orv nor maah, ndongc naaic kouv ni nor. Zoux gau naaiv duqv ih zanc mv dauh dangh weih feix lorngh naaiv ninh, naaiv naaiv dorngh wuov zunh waac cuotv lungh ndiev, zoux duqv mv deix miuc camv daaih, liuz haaix ndau yaac zoux duqv maaih camv norm aqv. Liuz naaiv yie gorngv, Ei, gengh oix bieqc ninh aqv nor. Aeqv, naaic taux naaiv dangh weih feix lorngh gaax hnangv haaix nor. Yie yaac sienx Guan Im daaih lauh haic aqv. Yie yaac duqv nduov wuov, hnangv mbuo gorngv duqv ธรรมะ caux bung mienh maah orqc. Liuz gorngv sienx ninh duqv nyei fai nor, ninh gorngv mbuox yie, buov hung mbuox dangh liuz duqv nyei naaic, muonz se maaih wuov jiem yiem njiec daaih mbuox. Jiem yiem njiec daaih mbuox gorngv, O, loz-hnoi meih sienx naaic, zingh baaih dongh guon naaic mbuo mienh mv fingx, taux-baeqc fing naaic kaeqv jaa wuov fingx. Liuz naaiv mbuo daaih loz-hnoi mbuo juangc die juangc maa, mbuo juangc nzaangc nongc. Liuz meih sienx haaix nyungc yaac duqv nyei, caux faanh meih oix zuqc hnyouv zingx hnyouv yaauc hnangv nor. O, hnangv nor yie cingx daaih, ih zanc naaiv yie tim mienh kuv bieqc Tin-Hungh mv bung nyei oc. Hnangv naaiv gorngv taux mbuox mbuo mienh camv duqv hiuv. Liuz naaiv yie aengx sienx bieqc naaiv mv dauh dangh weih feix lorngh naaiv, dongh ba'hnyangx mbuo mienh nyei nduov wuov 12 hlaax ninh mbuo nzuonx, yietc wuov japc zaanh hnyangx ninh mbuo nzuonx orqc. Liuz maaih jiem yiem njiec daaih mbuox gorngv, Kuov Jaang nor muangx luangh daaih ndaangc oc, muangx luangh daaih taux nor ninh miuc ngaanc miuc njaaux mienh buov hung. Yie yaac mv hiuv, yie daaih mv mingh, yie daaih mangc jienv nyei gong zoux. Liuz nzunc hnoi nor zoux gau nyei gong aqv. Muonz nzuonx daaih yie mingh, mingh taux ninh gorngv mbuox yie, Mv dungx gorngv oc, ninh mbuo nzuonx mv baac heuc se sengv wuov, mv dungx gorngv nor. Yie gorngv, Ei, mv benx nyungc saah, mv gorngv mienh mv hiuv ni nor. Yie daaih nzuonx daaih nqa'haav muonz naaiv maaih naaic jiem yiem daaih mbuox gorngv, Mbuo nyei hungh aeqv, nzuonx aeqv, meih yaac zuqc hnangv haaix nor zipv ninh mbuo laeh nor. Ei, hnangv nor zipv laeh yie yaac mv hiuv niaa nor aqv. Liuz nzunc hnoi nor yie bieqc ndorm jiez sin daaih aqv. Yie ganh mingh ngaanc ประกาศ naaic, sung hiuv duqv yie ganh mingh ประกาศ orqc. Yie sung ganh mingh ประกาศ yie naaic nyei ชีวิต naaic yie mv hnamv jiex maaih nor maah. Yie ganh mingh ประกาศ naaic, yie yaac mv hiuv duqv yie ganh ประกาศ liuz ประกาศ cuotv taux ndau mienh gorngv, Yo, ga'laaic muangx luangh nyeic guoqv wuov daaih ประกาศ nor, se dongh meih haiz ประกาศ gorngv duqv yaauc nyei niaa. Yie gorngv ประกาศ nyungc laeh, yie sung mv hiuv niaa. Liuz mv baac mv hiuv duqv gorngv mbuo ganh mingh ประกาศ haaix nyungc nor maah orqc. Liuz naaiv dongh muonz naaic ninh mv baac daaih mbuox lorqc, ninh gorngv, Wuov ni wuov zanc wuov heuc meih orn luangh, meih sung mv hiuv, meih yaac mv haih zoux. Liuz meih naaic yie mbuo bun njiec daaih nyei mienh laaix yie ndau lomh mbiaauc ndiev hnangv, yie mbuo อภัย meih nyei. Liuz nor meih yaac mv haih zoux liuz, hoic ziangh lorqc wuov maaih mienh hiuv, mbuox taux ninh mbuo maaih mienh hiuv, ninh mbuo zoux cuotv daaih. Liuz nor ninh mbuo tov, daaih tov mbuo nyei nie, mbuo nyei laangz nyei nie daaih dorh mingh hietv ninh mbuo nyei miuc cingx daaih tengx duqv lungh ndiev mienh maanh. Mbuo nyei mienh wuov ziec-ziouv caux laangh ziouv sung gorngv la'nyauv bun ninh mbuo waav nor. Ei, yie sung hiuv lorqc. Liuz nor nqa'haav yie naaic, Ei, gengh maaih hnangv naaic nyei fov naaic, naaic ndau wuov mienh camv. Haaix dauh gorngv, Ov, gengh maaih nyei niaa. Naaic naaic miuc-ziouv, miuc-ziouv gorngv, Ov, maaih nyei niaa. Zanc nor naaic gengh maaih nyei, ninh mbuo gengh duqv nyei naaic. Yie cingx daaih hiuv duqv gorngv, Ov, naaic hnangv naaic jiem yiem mbuox mv baac gengh zien maaih nyei nor maah orqc. Liuz nor yie ndau wuov se gorngv deix haaix nor hietv jienv naaiv ndau wuov mv haih gorngv camv lorqc. Sienx jiem yiem duqv naaiv 25 hnyangx, sienx jienv nor, liuz aeqv, ninh maiv maaih haaix nyungc njiec mbuo nyei sin zaangc. Ninh mv maaih ndie, ninh njiec nyei lorqc. Meih yietv buov hung ninh zipv duqv meih hungh zioux ninh daaih mangc meih nyei, mv baac ninh tengx, ninh mv haih tengx mv duqv hnangv wuov. Mbuo ndamv gau wuom daaih tov taux nor, ninh za'gengh yietv hietv deix ndie njiec naaic hopv liuz mbuo yaac za'gengh longx. Aeqv, ninh yaac maaih ndie gorngv njiec taux mbuo nyei sin zaangc nor maah. Mbuox taux mbuo mienh camv duqv hiuv, mbuo sienx hnyouv deix wuov. Gorngv mbuo mv sienx hnyouv nor, hopv liuz yaac mv haih longx lorqc. Gorngv mbuo sienx hnyouv nyei nor, hopv liuz mbuo yaac za'gengh longx. Gorngv mbuo hopv liuz Tin-Hungh nyei ndie longx mingh, mbuo gorngv, Aav, yie mingh lorz morz longx nor, nqa'haav hingv mbuo butv daaih mbuo zorc mv longx aqv. Yie gorngv joux waac naaiv yie koi buangh jiex daaih. Maaih mienh naaic yie tengx ninh mbuo longx daaih, ninh mbuo gaax dih hnoi naaic gaax ninh mbuo, Ov, haiz meih haiz hnangv nor, meih haiz longx aqv. Ov, janx-morz nyei ndie gengh baqv duqv sin ndie lingh nyei, baqv liuz za'gengh haiz longx nyei nor. Aeqv, dih hnoi butv daaih nor buatc ninh mbuo baengc gengh mv haih longx, mv haih longx nor ninh mbuo yaac mv jangx duqv taux gorngv naaiv maaih singx zaangc nyei mienh nyei ndie gorngv mbuox ninh mbuo nyanc liuz za'gengh longx, ninh mbuo jangx mv taux. Kungx jangx jienv janx-morz hnangv yaac za'gengh mv haih longx. Hnangv naaiv gorngv taux mbuox mbuo yietc zungv duqv hiuv oc. Liuz nor yie aengx gorngv taux nyei gu'nguaaz naaic ninh nqa'haav naaic ninh aengx mingh ndorpc ndiqv mborn zong zuqc ninh nyei buoz nauv mingh yiem โรงเรียน naaic bouh jienv taux biauv naaic ga'sie, buoz naaic hnyaa daaih hnyaa nyei orqc, omx daaih buoz-ndoqv naaic ingv nzuonx nqa'haav nzengc aqv. Liuz nor yie gorngv, Ov, nyei guaax nyei buoz nauv mienh saav ndaix omx naaic yie nanv za'gengh haaix dopc dopv wuov. Yie gorngv mbuox miuc-ziouv nqu deix tengx yie buov hung ov, nyei guaax buoz nauv nyei, buov jienv hung liuz yie lorz deix ndie daaih hietv dangh nyei guaax buoz naaic. Ninh ziouc gengh buov jienv hung liuz nor, yie ziouc aengx ndamv duqv yienv wuom daaih, yie ganh aengx buov jienv hung gueic jienv tov liuz, zorqv yienv wuom daaih bun ninh hopv yaac buonc liuz, wuov deix naaic tengx ninh nzaaux liuz ninh nyei buoz, dorh jienv ninh mingh taux โรงพยาบาล fiu nzengc, longx-longx daaih deix daaih hnangv wuov jieqv naaiv daaih mv omx yaac aax liuz, janx-morz yaac daaih mv qapc nor maah. Liuz zorqv duqv kuaaiv ndie daaih bun ninh ndiux jienv hnangv nzuonx daaih 5 hnoi aqv, aengx mingh X-ray. Liuz nor, janx-morz gorngv naaic ninh buoz nauv nzengc, i diuh mbungv mingh ninh haih daux mv zuqc nor orqc. Liuz janx-morz cingx daaih aengx paaix daaih zorqv baeng daaih daux jienv liuz, beu jienv nzuonx daaih buatc nongx siepv ga'naaiv lauh yaac aax hnangv daaih gengh nongx nzengc aqv. Yie aengx gorngv deix taux bieqc wuov mbuo bieqc miuc nyei jauv. Maaih mienh bieqc hnyouv, Nduov wuov mingh mv taux yaac bun zinh nyaanh gorngv mingh tengx. O, nduov wuov haaix dauh bieqc miuc tengx buov hung bun ninh mbuo. Maaih mienh yaac mingh duqv taux yaac se daaih dorh zinh nyaanh mingh tengx. Maaih mienh yaac hnamv mv taux nduov wuov gorngv doqc taux mbuo nyei nduov wuov miuc nyei mienh. Nduov wuov yie se gorngv deix mbuox mbuo lungh ndiev dongh wuov gorngv doqc mv sienx wuov deix wuov. Mbuo bieqc miuc nyei mienh naaic, zinh nyaanh naaic mv maaih gorngv la'guaih dorh norm mingh ndau nongc duqv, maiv haaix dauh dorh mingh nongc duqv. Zinh nyaanh naaic bun daaih gorngv dorh daaih zoux miuc zoux gu'nyuoz naaic zoux haaix nyungc yaac duqv nyei. Aengx dorh cuotv ga'nyiec, la'guaih gorngv, Ov, naaiv yie nduov mbuo nyei zinh nyaanh bieqc naaiv daaih, yie dorh cuotv ga'nyiec mingh nongc. Nduov wuov mv duqv hnangv nor naaic mv duqv oc. Ninh mv maaih hnangv nor. Mbuo dongh wuov gorngv doqc nyei mienh duqv bieqc hnyouv. Dongh mv gorngv doqc wuov deix se daaih mv zeiz lorqc. Mv gorngv doqc wuov deix naaic nor maaih zinh maaih nyaanh nor yaac bun daaih tengx, bun daaih heuc tengx buov hung. Mv gorngv doqc mienh, mv gorngv yie haaix norm deic-bung ninh mbuo yaac nduov wuov tov heuc buov hung tengx taux ninh mbuo. Aeqv, dongh gorngv doqc deix naaic ninh mbuo daaih mv bieqc hnyouv, mbuo maaih maanc nqa'haav hingv bieqc hnyouv jienv mingh. Liuz nor, yie aengx gorngv taux naaiv yie ganh nyei nza'hmien buonc nor maah orqc. Yie ganh nyei nza'hmien buonc naaic, maaih deix nduov wuov nyei ong bun njiec daaih nyei naaic sienx Tin-Hungh nzengc mi'aqv. Zengc yie ganh mv sienx hnangv. Yie hnangv haaix nor yie mv haih sienx. Liuz yie haiz maaih gu'nguaaic nduov wuov jiem yiem mbuo njiec daaih mbuox gorngv taux loz-hnoi naaic mv baac naaic hnangv mbuo gorngv faam-muic zeix lungh zeix ndau wuov orqc. Ih zanc naaiv ninh gorngv faam-gorx faam-dorc. Zeix lungh zeix ndau naaic ninh mv baac daaih duqv 12 muoz fu'jueiv, duqv 14 muoz fu'jueiv oc. Aeqv, dongh da'cietv dauh dorn naaic ninh mv baac daaih sienx Tin-Hungh. Sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic ninh mbuo mv bieqc hnyouv. Ih zanc naaic ninh mbuo daaih gorngv, ninh mbuo gorngv mbuox gorngv ninh mbuo ganh gorngv zoux pien mingh. Liuz gorngv se mbuo nyei die maa naaic benx nduov wuov Saadaan daic mingh naaic mv zuqc nyanc aqv, faaux lungh aqv. Ninh mbuo gorngv mv haih faaux oc, mbuo mienh naaiv mv haih faaux. Gengh mv nziex haaix dauh nduov wuov mbungh guotv zien, haaix dauh gorngv gengh fiou fim duqv taux daauh haic dauh naaic, cingx daaih haih mingh duqv taux hnangv, mingh duqv taux naaic dauh baav hnangv. Mbuo Iu-Mienh dorn naaiv, maiv haaix dauh haih faaux duqv taux gu'nguaaic, haaix dauh yiem ga'ndiev baamh gen hnangv. Hnangv naaiv gorngv mbuox mbuo duqv hiuv. Aeqv, ninh gorngv mbuo nyei domh mienh naaic loz-hnoi mbuo, ninh mbuo daic naaic ninh mbuo bun hnaangx nyanc nyei, aeqv, tiang daic ninh mbuo mv buov hung hnangv, mv nongc zeiv-gorngx hnangv. Hnaangx naaic zouv daaih heuc, ninh mbuo daaih maaih nzaangc doqc nzung gorngv fungx hnangv. Liuz naaiv hnaangx naaic bun nyanc nyei, ih zanc daaih gorngv naaiv zoux gorngv ganh nyungc gorngv mv doix nyanc, mv bun hnaangx nyanc aeqv, wuov jaa-fin naaic hnyouv sie gorx. Aeqv, heuc sienx Yesu nyei mienh hnamv nongx deix maah, mbuo yiem gu'nguaaic singx zaangc nyei mienh, mbuo suqv zuqc nyanc biouv, mbuo baamh mienh naaiv yiem ga'ndiev naaiv, nduov wuov biouv yaac mv duqv nyanc, wuom yaac mv duqv hopv. Daic mingh mbuo, nduov wuov gorngv ninh mbuo lorz taux mbuo fu'jueiv, mbuo gorngv naaic Saadaan daaih lorz nyanc hnangv. Mv zeiz gorngv mbuo domh mienh. Mbuo yiem baamh gen naaic mv duqv nyanc hnoi haih yiem, mv duqv nyanc naaic da'gengh hnyouv sie haic. Camv haic oc, mbuo mv sienx nor mbuo mingh dongh wuov mv gorngv Janx nor maah, haih bieqc yiem, haih hiuv nyei mienh mbuo gunv mingh naaic maah. Nduov wuov ninh mbuo gorngv, naaiv yaac mv zeiz yie ganh hnangv naaiv gorngv oc. Mbuo mv dungx gorngv nqemh yie gorngv ziqc zuiz mbuo, yie se gorngv daaih mv ziqc zuiz oc. Yie gorngv taux yie ganh muoz-doic, yie mv zeiz gorngv deic-bung ndiev ziouh dingh mienh oc. Yie nyei muoz-doic naaic sienx nzengc, zengc yie ganh hnangv. Ih zanc maaih deix yaac gorngv aengx oix sienx naaiv naaic. Yie gorngv taux bun muangx, sienx yaac yaauc nyei naaiv, loz-hnoi ninh daaih maaih nyei oc, Yesu naaiv. Liuz daaih gorngv mbuo ganh nduov wuov zoux jaav deix mingh, aeqv, domh mienh daic mbuo mv bun nyanc, aeqv, domh mienh hnyouv sie haic hnangv. Mv zeiz naaic daaih longx nyei, sienx haaix nyungc yaac duqv nyei, yaac mv zuqc buov zeiv, yaac mv zuqc nduov wuov buov hung, baac yaauc nyei, doqc nzung hnangv. Aeqv, mbuo ganh bun deix hnaangx domh mienh nyanc nor corc yaauc nyei lorqc. Ninh mbuo singx zaangc nyei mienh gorngv nor, ninh mbuo daaih gorngv, mbuo baamh mienh naaic mv duqv hnaangx nyanc naaic nor haih yiem. Ninh mbuo singx zaangc nyei mienh yiem gu'nguaaic ninh mbuo corc zuqc nyanc biouv cingx daaih haih yiem. Mbuo yiem baamh gen naaic, Daic mingh yietc nyungc yaac mv duqv nyanc, douz douz naanc naanc nyei dorh mingh guangc aqv. Hnangv nor gorngv deix taux mbuo, bun mbuo duqv hiuv. Mbuo ganh mv nzuonx seix nyei ziangh hoc mbuo qaqv sienx duqv longx gorx, mbuo nzuonx seix mingh nor mbuo hiuv aqv. Beiv taux yie ganh nyei ong-gux naaiv nzuonx seix mingh, mv baac nduov wuov yie daaih ih zanc, wuov zanc naaic sienx jienv wuov Yesu nzuonx seix, ih zanc yie maaih naaiv Tin-Hungh daaih yie dorh bieqc bun wuov faaux tin-zou dinc nzengc, ninh mbuo njien-youh nzengc. Yie gorngv taux bun nyei muoz-doic muangx hnangv.